Selamat sore kawan-kawan semua. Ketemu lagi kita di channelnya Tok Aldi Lombok 78. Hari ini tanggal 21 Juni 2024. Sepulang dari kerja kita jalan-jalan motoran sebentar keliling kota Mataram. Baru jam 5 kurang 15 ini. Setelah kita berkutat seharian sama pekerjaan, akhirnya sudah sampai di jam 4 sore. Kita bisa selesai kerja, langsung ganti baju, langsung keluarkan motor, kita jalan-jalan, mencuci mata, merefresh otak. Kali ini kita sudah berada di sekitar jalan perumahan mana nih, Perumnas ini. Kita akan belok kanan, kita menuju ke jalan bypassnya, apa namanya itu, bypass Ruang Baluk. Dari Ruang Baluk kita terus ke bypass. Cuaca hari ini sangat cerah sekali, walaupun kita jalan lupa bawa sarung tangan tadi, tapi tidak menyurutkan kita untuk sekedar jalan-jalan sore. Hari ini kita pakai Sportster 48 Harley Sportster Ninja ZX25R nya kita simpan di rumah, karena minggu lalu sudah kita pakai jalan-jalan ke sirkuit Mandalika bersama teman-teman. Kita giler-gileran pakai motornya nih, biar Harley-nya tetap terawat, harus dibawa jalan supaya apinya tidak tekor. Jadi kalau punya motor ya sekali-sekali dibawa keluar, digeber-geber, dibawa kenceng, ya menikmatilah. Oke, jalannya ini di kampung agak padat. Biasanya ada anak kecil kalau kita pakai ZX pasti minta geber. Mereka mungkin kurang paham ini motor apa, ini motor hitam-hitam besar. Ya mungkin orang-orang yang pada banyak tidak tahu ya kalau ini motor Harley. Wah, banyak ini orang kemudian naik odong-odong di jalan-jalan nih, ada liburan sekolah. Kita buru-buru tadi sampai lupa pakai sepatu. Ya karena kita jalurnya pendek-pendek aja lah, kita nggak pakai sarung tangan, nggak pakai sepatu, kita jalan-jalan saja. Kita sekarang udah sampai di jalanan Ruang Baluk. Wah, ramai banget pada orang kesana nih, pada main-main ke pantai, orang pada mau lihat sunset, nongkrong-nongkrong sore. Ya salah satu tempat yang recommended lah di Lombok untuk nikmatin sunset. Tarikan motornya asik, tambah suaranya menggelegar. Enak banget. Gak kuat, kayak dibuang rasanya kita ini. Seru motornya, emang dibawa narik-narik pendek, suaranya langsung blus suaranya keluar. Ya itulah nikmatnya Sportster ini mungkin ya. Tarikan panjangnya asik, tarikan pendeknya juga asik. Wah, gigi tiga nih, tapi suaranya enak betul.
hidup suaranya. Ini di jalur lingkar selatan ini. Orang pada sudah rame-rame jalan-jalan ke sini. Sore-sore. Ini Sportster sudah hampir 1 bulan saya beli dari Bali, nggak terasa. Dari beberapa kali pengalaman yang saya pakai, jalan jauh, jalan dekat, ya motor ini untuk dalam kota asik lah. Dengan berat yang dengan bobot yang tidak terlalu berat, dengan model yang tidak terlalu besar, simple, ramping, enak dikendarain. Ya cocok lah untuk dalam kota motornya. Tambah lagi dengan cc 1200, motor ini bisa menghasilkan suara yang asik banget dengarnya, dengan knalpot V&H. Kalau sudah gigi 3 nariknya, di sana nikmatnya nih. Wah, nariknya nih ke tangan kanan saya nih. Sinilah nikmatnya Harley ini, kita nikmatin suaranya. Kita udah di Bundaran Mataram Metro. Kita sekarang menuju ke jalan bypass Tenggolannya nih. Jalan santai saja, menikmatin. Ini jalur biasanya untuk kita ngebut-ngebut itu. Tapi di sini ya kita nikmati suara Harley ini.